mi tanapini daytoy limi weni kantami panagyaman mi tanapini daytoy limi daytoy tiyaldaw nga inketeng mo naragsak nga aldaw kada kamatagnak mo kaputayat mo ken parabur mo agyaman kang ken ka abuy tiyaldo weni kantami panagyaman mi tanapini daytoy limi weni kantami panagyaman mi tanapini daytoy limi. Kakabsat rugyan tayo, dahito pa nagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention, da Jed ken Benita, da Gordon ken Luis. Kakabsat na tipon-tipon tayo, iti dati agundaway nga agdaydayaw iti Diyos. Nubigbigan tayo dagiti grasya, parabor, bendisyon ti Diyos kada tayo, ado dagiti panulong na, agrag o ti puso tayo. Bigbigan tayo mat dagiti nagkapsutan, dagiti babak, dagiti nagkurkurangan tayo. Pagbabawyan tayo ida, tapno maikari tayo makiranod, iti dayto na santuan a misteryo. Itinapakumbaba anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isu ngagpakpakasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Ako mga sikat, ako mga sikat, ako mga sikat,
nakimda ay langitan nga amag ay dayawin daka agtubab kamken ka agyaman kamken ka kapoy ti dayang mo anay langitan gloria ti Diyos Ama di kangatuan gloria ti Diyos Anak anay langitan gloria de Espiritu Ana Santuan gloria iti Dios di kangatuan Apo Jesucristo ugbuktong nga anak Cordero iti Dios anak ti Ama unasem ti basbaso nilubong kasiyan na kami atem tuy arararaw mi sikasito tugaw di makanawan ti Diyos Ama kasyan na kami tuy arararaw mi gloria ti Diyos Ama iti kangatuan gloria ti Diyos Anak anay langitan gloria de Espiritu Ana Santuan gloria iti Dios di kangatuan gloria sana gloria alleluia gloria sana gloria alleluia Kumararag tayo. Apo, inaramid mo at ikang runaan alinteg, iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka ken iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanayon abiyag.
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo, si papasnek kadagiti may basa. Daytoy may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Ipakita tayo ida, iti nakababain nga ipapatay. Kunadag iti nadangkes at tao. Lapidan tayo dagiti nalinteg at tao. Iti panangipatungpal tayo kadag iti panggep tayo. Iso amang kita tayo iti napintas agundaway. Amang paksyat kadakwada. Pabasulen tayo amang labsing itilinteg ni Moises. Ket mangsalungasing iti kanawidan tayo. Ngem kitaan tayo nupudno ti ibagbagada. Kitaan tayo ti mapasamak inton dumting ti ipapatayda. Nupudno adag iti nalinteg ket anak ti Diyos. Ispalin to ida ti Diyos kadag iti kabusurda. Suoten tayo nga rud ida. Ranggasan ken parigaten tayo ida. Kitaan tayo man no sa dino ti pagpatinggaan, ti kinaanos kinti kinamanagparaburda. Ipakita tayo ida iti nakababain nga ipapatay. Tutal, kunada asalakniban ida ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat tayo. Isalakan nak, o Diyos, babayan ti panakabalin mo. Espalen nak, babayan iti bilig mo. Dinggem o Diyos, to'y kararag ko. Timudem dagito'y balikas ko. Sumbat. Ti Apo sa lakniban na. Dagiti tangsit at tao umaydak rauten. Dagiti naranggas at tao panggepdak apatayen. Diday kan kanu ti Diyos. Sumbat. Ti Apo sa lakniban na. Amok ati Diyos ti tumulong kanyak, ati Apo sa lakniban nak. Siraragsakak to amang ipaay, iti daton ko ken ka. Agyaman to ken ka, o Apo tanaimbag ka, sungbat. Ti Apo sa lakniban na. Dahito'y may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Iti sa dino man ayan ti apas ken panagbibinunggoy, masarakan met ti di, panagtutunos ken amin akita ti kinadakes. Ngem umuna-unay, nasinaw ket awan mulit na, ti kinasirib nga agapu iti ngato. Natal na alumamay ken manakigayem. Manakipagrik na ket agbunga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma ken agin kukuna. Kinaimbag met ti apiten dagiti managkakapya kadagiti bukel nga itukit da itinagan ti kapya. Anya ti pagtaudan dagiti panagaapa ken panagriririyo. Agapuda kadagiti dakes at arigagay. Akanayon nga agbibinusor iti unegyo. Kalikaguman nyo ti maadaan kadagiti banbanag, ngem diyo matagikwa ida. Ket si dadaan kayo apumatay. Naagom kayo ngem awan magunod yo. Isut gapuna a makiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gaputa di kay met agdawat iti Diyos. Ket no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggepyo. Dagiti laeng agpaay iti pagragsakan nyo, ti dawaten nyo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Alleluia, alleluia.
Idiritay ti gloria na datayang inaparswa langit nagainda kanta Alleluia Bantay baybay indak kanta Alleluia Bandit bulan indak kanta Alleluia Alleluia, Alleluia, Alleluia. Iniritay ti gloria na tatay amina parswa. Langit nagainda kanta Alleluia Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Pimanaw da Jesus ken dagiti adalan na iti dayta lugar ket limasat da ijay Galilea. Kayat ni Jesus asaan amaamuan dagiti tattao ti ayanda agsipod ta madama nga isursuro na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao amang papatay to kenkwana. No pay kasta agungar to iti maikatlo nga aldaw. Saan anaawatan dagiti adalan na daytoy asinauna, ngem nagamakda nga agsaludsod kenkwana. Demteng da ijay Capernaum, kiti di addadan iti balay sinaludsod ni Jesus kadakwada, anya tinagsusupyatan nyo iti dalan. Ngem saan da anagtagtagari, tapod numet anagsusupyatan da, no si asino kadakwada tikang runaan. Nagtugaw ni Jesus, inayaban na dagiti sangapulo ket dua nga adalan sana kinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga isu ti umuna, masapol nga agpaudi, ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubing, ket pinagtakder na iti sangwananda. Kalpasan na sinaklot na sana kinuna, ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapo kanyak, siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak, saan laeng asyak ti awaten na, no di pay ket tinangibaon kanyak. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. May bagayo man ta kaabayo. Good morning. La ore basit laeng good morning. Nanipod na panak, nagkarkararagak ta na manunga aldaw nanipod, nagbiyahe ak nagbakasyon, nagbagbagyo meten. Ket ikarkararag ko nga hanga kasla di 2022. Gadak di Sibilya maudi nga bakasyon kon sa dayjay. Simmangpet ti bagyo. Domingo kabigatan na metlaeng. Nagapu kam jibigan, nagawid ak ti rabii. Natwang nagadungan natwang nga poste kada naganan. Akasya tila da silaw na dagiti gasolinaan ken 7-Eleven brown at ti buo nga Ilocosor sumangpetak di kumbento na abungotan ti bulbulo natwang nga amin nga timang panunutek no agawid ak apo hang kumama nga kasyayen sapay kumata
nakapsot. Kung nakaidi monitorek, nakapsot magayam, han nga napigsa, ala pagyamananan. Di ko adda si maruno, so ti kung kunak, di da pala nagtulag dagita, dua nga bagyo, ta naggiddandan, bagim ti angin, ta bagig ti tudo, ta mamaminsan, di tayo mainitan nan, adapay ka nakaang-angdod nga, awang pagbadonan. Ala ket numan pay kas tagkararag tayo pagyamanan tayon takas toy pay laeng nya maragsakan nak amoy di adda kay nga nakabakasyon makaaw-awi dakon naboring akon kun nakinimanan ko tila ibagbaga nga obra tap no mailiwliwag ko ngam anyway ala dadtuyak kon sorry ka dagiti may karkararag nga hanak ag subli dadtuyak latamet nya gunggunayo latamet. Okay, good morning apo nya. I'm happy to see you again. Ado pa dagiti kakabsat nga naggaputi Santo Domingo, Cagayan, I think. Ay natin naggapot Cagayan nga tayo man ti imayo apaw. Ay ada pat abukal, ya. Habi hangkay nabagyod jay. Welcome apo kadagiti taga Cagayan, tay taga Abra nagsublidan. Welcome kada kayo amin apo no din man ti naggapgapuan nyo. Dito ibanghelyo tayo. Mabalin tayo nga sigka-sigkayon, nakaado nga mabalin nga pagpampanunutan. Umuna nga maibasa. Haan nga ebanghelyo. Umuna nga maibasa. Ti libro ti kinasirib. Nagdagsan da ito eh. Anya ti imbaga na. Lapadan tayo dagiti nalintag nga tattao. Iti pa nagaramid da. Ipatungpal tayo ti panggabyo. Anya mo daytan. Iso nga iti tunggal biyag tayo kakabsat. At dalat taon, agaramid ka na saya at dalat ta agururay nga mangdadael. Misyon nga minti kalaban day ta. Kadagiti agasawa. Saan ka ibagak kadagiti kaskasarak. Ikarigatan nyo lumaban, apaya, nasaya at kay pay latata. Tanagwapo kin pintas kay pay laang. Intun nagtupol tamay satan, delikadong. Nalaklakang agtupol namin ti babae, ta siyempre kanayon nga sumanao, agkaraiyangin, dingipon na, iso nga kasla, maibusa, yakam mo man. Kasi uray no, ala, kitaan nyo orya agasawa, nakasansanto da, iti promise da titunggal may sa nakasaysaya at, apaya nga, intunukuan agfall, manag. Ngamin addakin assignment nga demonyo to destroy us. Da kayo nga nagtrabaho ti gobyerno man, DepEd man da kayo nga nagbaling nga empleyado, wano nagtarigagay idi damdamo tayo ti aga-apply nga agtrabaho. Sigurado mat nga impromise tayo nga no makastrikak saysaya atek. Ay hello, adda nagtrabaho kada kayo awan. Hangakas di panggapyo idi. No makastrikak laki di nga mistra, takakaasi ka day ta item nga ururayam di mo ila agretire day ta nga mistra, di pa ila naatake lang nga rodin, agretire kan. Ata sumublata mat. Kung na maijibagim, apo no makastrikak, saysaya atek to. DJ mo di original nga plano tayo. Ngam apaya nga, as we go on, ala, ibumbumbo da kamutang. Di mo lang masingsinger mo nga men. Haan, apay nga matinag, dato'y nga rod, umuna nga maibasa, anya ti kunana, at dalata, dakes nga mangururay kada tayo, uray saysaya atem. Kadya ti masapol nga annadan. Kada tayo, adda yan nagbalak kada kayo nga agasawa nga, buraraak to kinlakay kao. Awam mo ti akin plano ti kasjay. Tayo di agplan paano ka no, nasaya at mat, ori da kamot nga papadi mga kapadi aklaki, idi sangsangitan mi ti ordinasyon mi, idi makalusog ka ti evaluation ka, agsangit ka. Apo, saysaya atik to. Uray kararag ka, kararag, maanag kantulak. Taapaya, dadtoy ngamin. Tikuna ti dakes, dadaulen tayo, dagiti nasayaat nga tattao, kitaan tayo, no sa dinno pagpatinggaan, ti anos ken ayat. Laman. Uray gayam no hantay nga panggap, adda mangururay. Uray gaya man tayo nga panggap ti agaramid tinasaya at adala ta akin assignment to destroy us. Kasla magkanyam Gaputa addang kamo base, tumultulong kamo, apoy ikamo dagitay awanan, hamo na pagustuhan dahil napipiyabas iti, biyag na nga kaarubam ko, iso lakay kaya dan. Agyamang ka ta, daang ka, agimong ka pailang, no di ka managing bubukod mo. To destroy us. Ang dayjay. Umuna nga maibasa pala dayjay.
Nagpintas dati kunana. Ngam, adda pinangbawi na. Kunana dito inay. Dito binawi na, dito mo na ibasa. Suoten tayo ida, testengen daday jay. Biyag tayo. Subukan na, kas ano tayo kaandor. Aginggang in final na maglaeng kunana, total, kunada sa lakniban ti Diyos ida. Dayjay mat. Ijay tayo nga aglalaban, adinot paglalabanan, di katibker tayo, kabayatan ti panubok iti biyag. Nukas ano tayo kaandor, kabayatan ti panubok iti biyag. Tadda mo problema tayo amin. Adda mo sakit tayo amin. Malaksid kanyayo nga awan agsaksakit, ibaga tayo nga agre-resign dagiti do doktoran. Adamot pakarikutan tayo amin. Ngam dijay tayo nga aglalaban, no kas ano ka nga lumaban, kas ano ka nga agandor, kas ano ka latta nga agtalag ni Apo Diyos, kabayatan daytoy nga naited nga sitwasyon. Dayati umuna nga maibasa, maikadwa mo nga maibasa, isalakan ti Diyos kung na jay maudi na at danamnama. Maikadwa nga maibasa, anya mo daytoy, agririri, tibihan nyo nga pagbalinan nga naragsak, iso dayjay, ti pampanunutin nyo, tabagbagiyo, iso nga kunana, ti poon ti pagriririan nyo, agom kayo. Dati man sumrek man tayo kinaagom. Haan lang nga ti kinaagom ka, agom iti sanikwa. Adda na agom ti turay. Siyak ti inunaan, siyak ti masuraut, na ikamkamang kalaang. Anak kayat ti paabak, ado ti kasyayan, antay nga, ado ti naagom. The same day ti ebanghelyo, nya ti kunada, idi ibaga ni Apo Isusen, matayak, tit anak ti tao matay, agungar ti maikatlong aldaw, nagsusupyat da, sino nga ti agkapitan, sino nga ti agtanod kanya tayo, sino nga ti agturay. Di da pala nari nang adda ni Apo Isus ti pampanunutan dan di para di bagbagidan. Anya ti kalaban na ti maikadwa nga maibasa, panagayat ti sabali, wenno panagayat ijay bagi. So di no i-connectar tayo di umuna nga maibasa, nohaan tayo nga ammo nga labanan dagiti panubok ti biag, mapukaw di focus tayo nga agayat ti sabali, apaya para kanya tay ngamin. Adda problema tay ngamin, masakitak ngamin. Ado ti pakarikotak ngamin, iso nga malipatak di ayat ko iti sabali. Simurot matlaeng. Napanti may ebanghelyo, iso di jayan, kinamanagim buboko dan. Kada tayo amin Apo, haan laeng iti adda responsibilidad na, dagitay agtuturay ti gobyerno, dagiti agtrabaho ti gobyerno, DepEd, adda responsibilidad dahaan, datay amin adda responsibilidad tayo. Kadito iti mabalin tayo nga pagpampanunutan. Iti wagas ti kinaadda ti responsibilidad tayo, ti agbalin nga ina, responsibility mo daytaan. O ina, hanga responsibilidad ti agbalin nga ina. No ina kanya ti trabahom, pakanam, dalusam, aywanam, isurom. At damo dagitay inna nga jak amo, sa bagay very responsible damot, ngam ije bagbagida. No dadduma, Diyos ko nakasulsulit nga kitaan, Apo ni nanang nagsikse, di kulay pa, nakariban pa, nagatitiddag ti iman, Apo di kukuna, nagpuraw, di anak na agbutag. Kasla daytay, kalahan na nga anak, adamang kasjay. Adda kasi, nakakita kiti kasjayan. Ay, Apo. Inton aldawan, agpungtutan ta, nagpaot magamin niya pa, nakikaaruba na, inton agalas 11, inya nga taman ti si daan na. Apay gamin nga nakitong-tong-tong ka, nagbayag. At dapay na minsan, ya si digmi nga baryo, jak amon, jak nga ibagbagan, baka pan yun tumandamaganan. Kay-kayatan nga daydaywon, dagiti lalaki nga pan pakitong itan. Apaya, Apo di na nang ibuan agtutong ida tres, kung kunana, oray maabak ako na mo di lalakin, basta makitong-tong. Salsedon sa dayjay. Ay haan, lahaan nga raw, lahaan, napaka. Haan dayjay, dagbalin nga ina, responsibility dayta. Kano responsibilidad mo, akum Adda dagiti nagladingit nga kitkitaan no dadduma. Diyak amo ano, may satay kada biktima kada gito no dadduma. Adda dagitay, ti panunot da ka para di bagida. Adya kala di ayan me, ado tina ikamang nga taga sabali a lugar.
Kati panunutin dati taga-ubog ka, daya makwarkwarta taga-ubog no agtaltalon ka awan Datayo ko na dalaka nagyan di garong mo kin ijay pag yan ti pamagasan nyo ko ustokan niya tayon ti kaya da kaminalam nga da itid mo. Kaawam mat. Alag sa saruno da gaya anak da puti turod da jay nanang pinanawan dalatan. Gitatang nagbalin nga nanangan nagbalin pa nga lulan. Kanagturod. Responsibility akwam uray si kama nga ama. Responsibilidad mo lang at agbalin nga ama. Tarak nam aywanam isurom nga nasayaat. Mayat mo't ang mangitik ol katitubay to amin alam nga no napatpatag yutubay to ngam di anak mo. Apa, agsidada ti po ay patiskin. Kamuti si katipulutan mo nya na ganan. Kalyente anya kamutan di kalagbainan. Responsibility. Ori adda kati trabaho adda responsibilidad tayo amin. Ngamtap no nalawag ngamin dayjay panagbiag tayo kakabsat. Kitaan tayo ano anya ti pagtatadiran tayo. Ti umuna nga maibasa subsubukan na ti biag tayo. Ti pangbawi na kas ano tayo nga agnam ay kas ano tayo nga agragsak ori adda dagito iti panagbiag tayo. Matingiting tayon. Matingiting tayon marina tayon. No dito'y biyag tayo, ang sika, bimangong ka tayo bigat. Anya, rinam. Ni awan sa mo, bimangon ka na kayo. Hello? Anya ti rinam. Agyam-yaman, gapota, si bibiyag ka pa. Agyaman, gapota, adapay la pamilyam. Agyaman, tadapay. Wano, anya manan ayapa. Marinamon, aja ibabangon mo pa ilaang, nomadi, wano mayaten. Pulos nga agbaling nga naragsak no tikit kita ti biyag mo dagitay awan. Ikum kumperam kindi ka arrobam kas jay kumamot ti bakit ka apa apayagamin ni bakit ka apa piapa di radyo ta giddep nag brown out ni bakit ko awan. Adi no daduma no tikit kitaan tayo kadagitay kurang kada tayo haantay makapagragsak. Kaadamot problema tayo amin. Sino ti awan problema na kala siya kumamot. No ti pampanunutag pa ila tataak na idong parak ti bagon lipak! Tay lugang ka. Pagamin nga na idong parak. Di pa ila tinaidong parak dagiti chismosa aman na kimisa. Di pa ila dagiti. No DJ pala pampanunutag ka sa ano aktong agbaling na ragsak. Ti kunak lati bagi ko na ka. Agyaman nak. Talugan bamtan. Masukatan no masukatan. Nohaan. Maya mo tawan maidong par. Iso pa ila pampanunutag di. Anya biyag kong rotat ta. Imbes nga agyam-yamang kan, apo, nag-agyaman na kini bakit ko, maya mo tada sound system may uray no brown at kasumanao, agyaman na kini lakay ko, tuno nakainuman, nakaturogan, naanin nga rumwar, agyaman na kadagiti anak ko, tamin sulpeng da isuda liwliwak, exercise ko ti agkamkamat, agyamang kan. Iso DJ ko na negative, positive. Kasano tayo nga balansyan da ito'y? Iti lubong tayo, iti inaldaw nga panagbiag tayo, at datal lumabaling nga pagpampanunutan. Iti responsibilidad tayo, umuna, naragsak ka kadi. Tingitingam di level ti happiness mo, iti aramidem, at naragsak na. Awan sa naragsak, kaslan sa magkalidem ti langit taro. Awan sa mo naragsak. Ano kas pagkara, gisursuro ka, aryo happy. Ano tila kung kunang ka, nagbayag mo ti 2025 makaretire account. Agretire kagaminan ta do agur uray king ka. Di level ti happiness mo di aramidem, tatang ka. Uri ka minta talon ka laeng nga padak. Nagdaragsak mo jay mabalin. Uri ka no milyonaryo ka, uri ka no inya ti papapanam. Amuyo ita ita sa bali nga countries. Maya mo nagpasyar ka tama no agobserbar ka ke nakaro. Ijay imalisan ni manang ko, ijay New York, di Queens. Ti community naggapo iti community dagitay black. Bronx idi, dagitay black. Libre ti marijuana jay umang angot kalaengan ag marijuana. Makauma pa yan. Tata imalis. Timot community da Chinese. Ado nga Chinese nga anda pa mostly nga makasauti English.
Kamuyo ti kultura dagiti kakabsat nga Chinese, as far as I know, ti kwada ka, ti morality kanyada ka, no kas ano ka nga ag-business nga bumaknang, dagya ti dagya ti good kanyada. Iso nga nagagut da, nagtrabaho da, para kas ti morality kanyada, tapno, no kas ano ka nga makilangan, taad da, customer mo, adda partner mo. Ngam no hamo nga kalangan, awanan ti relationship nga kasla kanyata yon, awanan ti sabali. Kakasdi kanya da, di ti focus da. Kadagiti magtatrabaho dita to survive. Kasano ka nga mangan, kasano ka nga agtrabaho, kasano nga kwan, duma, aging gana nga lipatan da pa ni Apo Diyosen just to survive. Uray dagiti kakabagyan tayo, ikararagan nyo, adalat na kasyay. Kasabali magkanya tayo, dito mo Pilipinas, haan laeng mga just to survive. At dapay laeng ti puso tayo, nga kayat tayo mati agserbi. Kitaan nyo ti kung kuna dagiti na duma culture, apay nga agpabasa ka, agbalin nga empleyado, limited ti income na data, hamo mapaado. Ag-business ka, ta unlimited di income mo, digit ibagbagada, iso nga ubing payla ang isurumon kunadahan. Ngam kada tayo mathaan, tadda payla ang di kayat tayo ti agserbi. Uray narigat ti mestra, narigat agyan di munisipyo, apaya adda payla ang di puso nga serbi na ununag paylaeng kanya tayo hampaylaeng nga dayjay no anya di kitaem no dayjay iso ti ragsak tayo no dadduma dayjay sabali payla nga level dayjay nga uray no kwartam di magamgamit mo at least naragsak ka nga agserserbi ka dagiti tattao taadda dagiti hanna maiturod no business ti pagsasaritaan ay uray binteng ay mabalin nyo nga pagdidin na roman dayjay mat level dayjay. Tatano naragsak ko na tayo, kasano nga agbalin tayo nga naragsak, iso dayjay. Iji trabaho tayo, no makontento ka, no adda pusom kadakwada, adda pay laki naragsak. Maikadwa, iti mabalin tayo nga pampanunutan. Iti pagtrabahuan tayo, iti lubong tayo, iti panagserbi tayo, pamilya tayo, mangkin sa bali nga tao, adda ka di mo laeng dayjay respeto, iji bagi tayo, kayat na nga saon, makatulong mo laeng iti salon at tayo. Taado dagiti kakabsat tayo, ala, ita abroad, masyang ka, apaya, double job, triple job pay. So ti kunak kadakwada, respetarin nyo mo't jibagi. Hanyo unay nga dadailan, apaya day tabirukam, agayos tumo lang nga mapanji hospital. Awan mo't latigay ragsak na, no nagrigrigat ka, in the end, na abuso jibagi, han nga naginana, ala, agkakaasikan tumo laeng. Kayso da jati kunana, makatulong maula ka di, iti salon at. Haan lang at ikararwa uray, iti bagi iraman tayo, marespeto. Maikatlo, da iti tinangaangato nga level na. Iso da ito'y kunadan nga isalakan maula ti Diyos. Kada tayo, nga Kristiyano, da kayo kensyak, ita abroden ka, apanak makimisa, at damat ngam adumag ka ti religion nga sabali, ngam marinam dayjay kabisi ti tao no daduma may sakripisyo dayjay pamati uray adda pamati na inuten na nga guyoden taapay dayjay nga kabisi ti lubong rat race ti biag kasalamat la kanya tayo iji trabaho tayo makatulong ka di finally iti pannakaisalakan mo di aramidam kas ina kas ama di aramidam agserserbi iti gobyerno wano iti lubong, makatulong maglakad iti pannakaisalakan mo. Makatulong maglakad iti pannakaisalakan ni kabsa mo. No distraction day jayan awanan, dagiti adalan, amo yun nakita da, kinadkadwadan ni Apo Jesus. Nabayag da kadkadwan, ado na adaldan. Ngam idi ibaga na nga matayen, mailay parigaten da, agungar to, na out of focus dan, ti pinanunot dan na sinon ti agturay. Sinon ti inay kang runaan kadakwada, napukaw dan di misyon da, nga anya di mangituloy ti mangiwaragawag kin Kristo. No dadumamot ka busy tayo, ada problema tayo, adula una di pakabuungan ti ulo tayo, no daduma na out of focus tayo, malipatan tayo, di final nga tartarigagayan tayo, iso di anya di ti pannakaisalakan tayo. Isungod nga, in everything we do, masapol ang kitaan tayo, ta makatulong ti pannakaisalakan tayo. Ura di ordinary nga work tayo. Kadagiti kalalaganan nga trabaho tayo. Makatultulong ka ti pannakaisalakan mo. Kasano nga makatulong, umuna adar ayat mo kanya da, adaragsak mo kanya na. Nanya di jay aramidam, maayayo ka maglaang iji aramidam.
Ngam no, agtrabaho ka nga napasurutan ti dayamudom. Ay, yala mo daytan. Agtrabaho ka ke napnon bagsungot. Nga awan na pulos ti makaayayo kanyam, ay kakaano tayo tugarudan. Ala kakabsat, in the end, kung na tayo maglaang, is a matter of relationship. No, kas ano tayo nga mangilangan kini Apo Diyos, kung na di opening prayer tayo, di collect, kung na. Anya ti opening prayer tayo, tulungan na kami Apo. Tapno, maipaypay sumi, mapudnuan mi, ti agayat ken ka, ken iti padami a tao. Linipat na pa'y di bagina di jay. Linipat na pa'y. Haan nga para kanyak, no dikit para kadakwada. Kada tayo Apo, natipon-tipon tayo ditoy. Dapay naggaputi sa bali nga lugar, nagaddayaw. You sacrifice your time to come here. Makatulong ka di jay, ti panakaisalakan mo. Ada ka diragsak na di jay, imayam ditoy. Itilangan mo ka, ilangan mo ka dagiti tao ti pamilyam kin pagtrabaho makitkita da ka nga tao na ka ni Apo Diyos. Nagsubli ka no bigat di trabaho. Nagpost ka pa imat, nakapitsura kin ni Apo Rupaw. Mapangka di trabaho no bigat, bagsungot mo tarupam nga nakauy-uyo. Nyala ganas mo, kaila umayon. Hindi yala nga po, nagsisimple nga banag, dagiti daduma, nagsisimple nga banag, ti pakatin na gantayaw. Nagbabasit nga banag, di pa kairurumunan ti kararwa tayo. Nagdamangap apal kanyam. Hamo kagura, agyamang ka, tapapalanda ka. Kaya na nga sa uwan, di na nga tokahan. Iso nga ti demonyo, han na kayat nga naragsak ka. Iso nga ti trabaho na to destroy you. Ngam no nakamirogrog ka, nangabak. Di bultom so katam tinagsara no kasi no tabiyag mo ka agmurmurarag problema ti pampanunutan dagiti nakadado nga sakit pakarikutan nga awang pay right mo nga agragsak sa bali ti patron mo so katam. Awang kas di nga bultok ingay to gumatang ta kaya yo gumatangan na. No isungarod nga to destroy, isungarod nga no agbalay gi isuna, iso day jay, no narurudan, naabak ka, agpungpungtutan, awan ti ragsak mo, haang ka nga mapumap na mga abak. Isugarod ti mission na to, dadaulan na ka. Ngam no, iti kangitingitan dagitoy ka, makapag-isam ka. Kangitingitan dagitoy ka, kayam ti tumulong kin agayat. Kangitingitan tinagado nga panubok ka, makapaglalangan tayo nga nasaya at agliday ni Apo Jesus mo ti agragsak. Nga lagasapay ko mata, iawid tayo mat nga nawaya-wayaan. Agin ini mat ki din, barbaring no aglawag mat tarop-ropa yaon. Eh di sumangputak ka, makaalis na kita mirogrog yun. Nagsulit nga kita. Si kama mo ti makabulan nga di pa'y nakakita init. Ang utong tabadom ka, agat linabaan, agat nabasa pa'y laeng. Nanti kung kunana dito kakabsat, yes. Sino mang determine jiragsak tayo, sino mga ramid, haan nga siya. Haan nga di mabuy-buya tayo. Sika. You have to decide. Nagragsakak tatangal daw. Yes. Ada panubok, nagragsakak tatangal daw. Agayatak tatangal daw. Ada panubok, kaguradak. Kitaan nyo, ado madiri na narigat, Apo, apaya, di mo lagamin agbaybaya daw. Diya, sino mga ramid ngamin diya? Haan nga maitid. Kaslamol ako na diya, coach ti basketball. Diya coach, mabalin na nga ibagati aramidam tapno lumaing ka. Finally ti mga ramid nga agbalin ka nga nalaing sika. Kasi mo lakan niya tayo O ka dabuya nga mang paragsak, makatulong basit lang deta. O ka gumatang ka ti baro nga bado kadabag makatulong basit la. In the end, si kan tumula ag-decide. Si kan tumula ag-decide no niya ti aramidam. Kuno daragsak na ijar aramidam, nagbabasit aban banag, mangrugi daytan. No, si salod at jibagim nga agtrabaho, itinasaya at nga ba maikadwa daytan. No, dalat tanamnamam kini Apo Diyos, uray no, addagaburan na katipan nubok, at dalat tanamnamam ko na ti salmo, sa lakni niya naganan, ti Apo sa lakni banak, naununag na namnama daytan. No, di aramidem ka makatulong ti pan nakaisalakan mo, pudpud no nga ragsak daytan. So nga you have to decide, agpaabak o no mga abak.
Datayo ti decision, datayo ti masurot. Gaburan na, kuwan no siya ti manggabur kanya na iti ayat. Ala ni Apo Isus kakabsat, had na kayat nga agtutuok tayo dito lubong. No happy tayo, nadapuso tayo nga naragragsak pa isuna. Han na kayat nga umay tayo nga mairuruman, kayat na umay tayo nga agayat nga daan ragsak. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti Diyos Ama aman nakabalinan. Namarswa iti langit ken daga. Mamati akmet ken Hesus Kristo agbugbugto nga anak na ken apo tayo. At imao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nayansay iti krus natay ket naitanem. Imulog ti yan dagiti natay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti panakawan ni Dios Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga umay mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak ti Espiritu Santo. Patyekmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnanod dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbasol. Ken adantumet panagungar ti bagi ken biyag nga agnanayon. Amen. Iti panagkamang tayo, iti Diyos nga Ama tayo, dawatin tayo kenkwana ti kapya, kinalinteg, kenpigsa tayo nga agserbi iti padatay a tao. Sumungbat tayo ti tunggal kararag, apo denggem ti kararag mi. Apo denggem ti kararag mi. Kararagan tayo, ti simbaan tayo, ti Pangulo tayo, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon ang natibker ti pamatida, ket napigsa ang mangirupir ti kapya ken kinalinteg. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti kararag mi. Kararagan tayo, dagiti opisyal ti gobyerno tayo. Tapno ti kinalinteg ken kapya, kadagiti puso ken panunot da, ket si pupudno da nga agtrabaho para kadagiti tattao. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti kararag mi. Ikararagan tayo dagiti agsagsagaba. Tapno mawayawayaan ida ni Apo Jesus kadagiti sanaang aparnuayen ti pannakabaybaya. Ket ikan na ida ti puso anapnuan namnama ti biag. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti kararag mi. Kararagan tayo ti parokya tayo. Tapno kanayon nga adda kada tayo ti puso nga agserbi. Ken maidasig tayo akang runaan iti pagarian ti Diyos. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti kararag mi. Kararagan tayo dagiti imunan a pimusay. Tapno pakawanen idan ti Diyos, kadagiti anyaman a nagbasulan da, ket makiranod dan iti agnanayon a kinaragsak. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti kararag mi. Agulimag tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo adimawat, titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem ti kararag mi. Diyos nga amami, si katigubwayan ti biyag mi. Patgam dagiti panggep mi, bayat ti panagtultuloy mi, iti panagserbi mi ken ka, ken iti pada mi a tao. Di nakamkad ilunod, iti nakababain na patay, ket ilisi nakammet iti solisog. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kakabsat, adda tayon iti may kadua paset tinasantuan a misa. Isu ti liturhia tinasantuan a Eukaristya. Maawis tayo nga gisagana ti sagot ayat tayo. Kadagiti adu a bendisyon nga impapaay na Apo Dios kada tayo.
nang ay kenriga, amin ko, may ko itato, ken na Diyos ko, tas pagyaman ko, inaimbag mo. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adato, sapay kumatataka ikariyan, nga umawat ibagikendara. Ken ka, Diyos nga kami. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adato, sapay kumatataka ikariyan, nga umawat ibagikendara. Amin o Apo nga insagot mo, nam ay kenrigat, wen amin ko, may ko itato, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adato, sapay kumatataka ikariyan, nga umawat ibagikendara. Nga tiban mo ken liket mi, idatong mitaltat hanap nuan sudi, amin araksa latingit mi, ikay sa ken ka, o Diyos nga kami. Itiday to'y amisa pagyaman, apoy awat minanungo adato, sapay kumatataka ikariyan, nga umawat ibagikendara. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumada ito'y adaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo dagitoy daton, ti panangipakita mi ti pammati ken ayat mi ken ka. Awatem kad ida asi aayat, tapno iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, maragpat mi dagiti gameng, anam namaen mi kas insuro tinasantuan a pammati, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadana sa tatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na ya maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katag nanayon a Dios
Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti bugbugtong nga anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga addakin Kristo, ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na, maisuglida met laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kagat konami adi agsarday. Pudnoon ay apo abiik ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Itingarot pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay, ti biag ken di kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyusan.
Lagagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanamat ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katlualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Kasta kumamet ken ka. Napnuan pa kumbaba, ken naragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Praise to you, Diyos. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay ka kanyak. Emiti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararwak. Apo Jesus, umay ka. Dito'y puso agnaed ka. Ikutam to'y biyag kuken kararua. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, karabay maladay tuy numo. Tapno agserbi ag asipupud mo, aging gatungpal tuy biyag ko. Tati ayat mo, isu apu ti biag ko, ket ti asim, isu apu ti kiret ko, ket ti bilin mo, isu apu ti bagnus ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo, isu apu ti biag ko, ket ti asim, isu apu ti kiret ko, ket ti bilin mo, isu apu ti bagnus ko, nga agturong kinapudno. Silawam apu tuy panunod ko, pakirdem kadito'y nakem ko. Biyagem apu dayto'y kinakurapay ko, natitaleg ko ken ka idaton ko. Iyawat ko ken ka ti amin ko, usarem kat apu tuy adipen mo. Isurong nga agbiag iti linteg mo, ket agtaleg laeng ken ka o apu.
ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Dati ayat mo isu apo ti biag ko ken ti asim isu apo ti kirit ket ti Ito maangay nga second collection para ti church isu project. apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Tuwa po Jesus maikat, dito'y pusok ag naed ka. Ikutang to'y biyak ko ken kararwa, tapno jak to may sinaken ka. Iturong nakadwa ko, Rabay maladay to'y no. Tapno ag serbi at asipupudno, aging gatong pa to'y biyak ko. Dati ayat mo isu apo ti biag ko ken ti asim isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Dati ayat mo isu apo ti biag ket ti asim isu apo ti kiret ko ket ti bilin mo isu apo ti bagnos silawam apo to'y panunod ko. Pakirdem kadi nakem ko, biyagem aputay to'y kinakurapay ko. Dati talek ko ken ka itatun ko. Dati ayat mo isu apo ti biag ko ket ti asim bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Dati ayat mo isu apo ti biag ket ti asim isu apo ti kiret ket ti bilin mo isu apo ti bagnos ko nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo pinakirid na kami babaen dagiti sakramentom, taginayunem kad kadakam ti kinamaingel nga imparabor mo, tapno kadagiti aramid mi maipakita ti pammati nga ikotan mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Panawagan Apo intuno umay a Domingo, kalpasan ti third mass, maaramid ti kalpasan misa tayo ditoy, maaramid ti binulan a meeting tayo para ti
Panagplano tayo ti sumaron aktibidades, nangaroon ti October devotion tayo apo, ken dagiti ramon ti parokya. So nga, the same schedule na Domingo apo, hantay ag-centralize. The same ti isumod la ti schedule tayo, ngam addan tumaaramid nga meeting tayo apo. Pagyamanan dagiti imay dimanon nga nakimisa kada tayo, naggaputi sa basabali alug lugar, ala ni Apo Diyos timang tarabay kada kayo. Sapay kumata maiawid yun ni Apo Diyos, itinaragsak apuso niya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Agdumog ka. tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na kintisirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti panursuro ti pamati, ket pagtalay na idan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin Apo.